I would first of all like to pay the deep regards of the mission, the people and government of Pakistan to ESAM and Saadat Party for facilitating this event every year to allow us to inform our Turkish brothers and sisters for the tragedy that is unfolding in Kashmir and also for standing by the people of Kashmir. Öncelikle misyonum adına ve Pakistan halkı ve diğer kardeşlerim adına ESAM'a bu programı düzenledikleri için teşekkür etmek istiyorum. Keşmirli halkın her sene Keşmirli halkın çektiği acıları sizlere anlatmamız için bu programı düzenliyorlar. ESAM liderliğine ve Saadet Partisi'ne bu konuda teşekkür etmek istiyorum. My special thanks to Temel Bey, who takes out time every time from his very busy schedule to allow us to hold such events and to facilitate those events. Ve özellikle Cemil Bey'e çok zorlu bir şekilde bizim bu olayları düzenlememize yardımcı olduğu için ve bu olayları burada konuşmamıza yardımcı olduğu için teşekkür etmek istiyorum özellikle Cemil Bey'e. Temel Bey. Temel Bey'e, sorry. Ladies and gentlemen, today the Kashmiri people and Pakistanis all over the world are commemorating 27 October as a Black Day to express solidarity with the people of Indian illegally occupied Jammu and Kashmir. Bugün Keşmir halkı ve dünyanın her tarafındaki Pakistanlılar yasa dışı Hint işgalindeki Jammu ve Keşmir halkıyla dayanışma göstermek için 27 Ekim Keşmir Kara Günü'nü kutluyor. On this day, 74 years ago, Indian troops landed in Srinagar, the capital of Kashmir, to occupy and oppress the innocent people of Indian illegally occupied Jammu and Kashmir in a blatant violation of international law. 74 yıl önce bugün Hint güçleri uluslararası kanunları alçakça çiğneyerek yasa dışı Hint işgalindeki Jammu ve Keşmir'i işgal etmek ve masum halkını ezmek için Srinagar'a indiler. This day marked the beginning of a long night of oppression for the Kashmiris under Indian occupation and a grave human rights tragedy that continues to this day. Bugün Keşmirliler için Hint işgali altındaki uzun bir gecenin ve günümüze kadar süren korkunç bir insanlık trajedisinin başlangıcı olmuştur. India's entire claim lies on the dubious accession instrument purportedly signed by one man on behalf of millions of his subjects, whose validity is itself highly questionable from factual and legal standpoint. Hindistan'ın iddiasının türü milyonlarca kişinin adına tek bir adam tarafından kötü niyetle imzalandığı söylenen şüpheli bir katılık belgesine dayanmaktadır. Bu belgenin kendisinin geçerliliği bir gerçeklik ve yasal duruş noktasından bakıldığında bir hayli şüphelidir. Since then, the Indian illegally occupied Jammu and Kashmir has become the most militarized zone in the world, where close to 900,000 security forces have been deployed by India to curb the legitimate struggle of the Kashmiris for their inalienable right of self-determination. O zamandan beri Hindistan işgalindeki Jammu ve Keşmir dünyanın en militarize olmuş bölgelerinden birisi haline geldi. Hindistan'ın getirdiği 900 binden fazla güvenlik gücü vazgeçilmez kendi kaderlerini belirleme hakları için haklı bir mücadele veren Keşmirlileri bastırmak istemektedir. These military deployments are a breach of Security Council resolutions as well as bilateral agreements between Pakistan and India. The sheer size, deployments, and the repressive actions of the Indian forces in occupied Jammu and Kashmir amount to foreign and colonial occupation. Bu askeri kuvvetler hem Güvenlik Konseyi kararlarını hem de ikili anlaşmaları çiğnemektedir. İşgal altındaki Jammu ve Keşmir'de bulunan Hint kuvvetlerinin orantısız boyutu ve ezici eylemleri neredeyse bir yabancı veya sömürgeleştirme işgal hareketi boyutundadır. India's occupation forces have committed massive human rights violations widely known to the international community. These violations have been documented by international media as well as in two reports of the United Nations High Commissioner for Human Rights in 2018 and 19. Hindistan'ın işgal güçleri toplu bir biçimde insan hakları ihlalleri işledi. Bunların hepsi uluslararası topluluk tarafından bilinmektedir. Bu ihlaller uluslararası medya tarafından ve aynı zamanda Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği'nin 2018 ve 2019'da yayınladığı iki raporla belgelenmiştir.
Pakistan has also compiled and published a comprehensive dossier on 12th October this year on Indian human rights violations in Jammu and Kashmir. A few copies of this dossier are also available outside the room. Pakistan ayrıca bu yıl 12 Eylül'de yasa dışı Hint işgalindeki Cammu ve Keşmir'de Hintlilerin işlediği insan hakları ihlalleri üzerine kapsamlı bir dosya derlemiş ve yayınlamıştır. Bu dosyanın birkaç kopyasını bu toplantı salonundan da edinebilirsiniz. In the past few years, under the BJP party in India, human rights violations in Kashmir have reached epic proportions, which have been covered in this dossier. It includes 3,432 cases of war crimes, identifying the army and military units, the personnel of the Indian occupation forces, which have committed these crimes. The documented crimes include torture in custody, collective punishment, violence against women and children, and forced disappearances and killings, use of pellet guns and cluster munitions, etc. The perpetrators of these crimes enjoy state patronage and are being shielded by sham system of justice. The government of Pakistan also published audio and video evidence of these crimes. These again are also available on the website of the Ministry of Foreign Affairs of Pakistan. Geçtiğimiz birkaç yıl boyunca Hindistan'daki BJP rejimi altında Cammu ve Keşmir'deki insan hakları ihlalleri olağanüstü bir dereceye erişmiştir. Bunların hepsinden bu dosyada bahsedilmektedir. Bunlara 3432 savaş suçu dahildir. Bu suçları işleyen Hint işgal güçleri birimlerinin ve personellerinin adı belirtilmektedir. Bu belgelenmiş suçlara gözaltında işkence, toplu cezalandırmalar, kadınlara ve çocuklara karşı şiddet, zorla gözden kaybetmeler ve öldürmeler, misket silahlarının kullanımı ve saçmalı patlayıcılar vesaire dahildir. Bu suçları azmettirenler devlet korumasının keyfini çıkarmaktadır ve sahte bir adalet sisteminin kalkanları arkasındadırlar. Pakistan hükümeti aynı zamanda sesli ve video kanıtları da sunmuştur. Bunları Pakistan Dışişleri Bakanlığı'nın web sitesinde de bulabilirsiniz. Ladies and gentlemen, last month, the people of Jammu and Kashmir, as well as people of Pakistan, deeply mourned the death of the iconic leader of the Kashmiri resistance, Sayyid Ali Shah Gilani, under prolonged house arrest in Indian occupied Kashmir. Bayanlar ve baylar, geçen ay Cammu ve Keşmir halkı ve Pakistan halkı, Keşmir direnişinin simgeleşmiş lideri Seyyid Ali Shah Gilani'nin Cammu ve Keşmir'deki uzun süre ev hapsi sırasındaki vefatının yasını tuttular. His house arrest till his last breath, without any charges for more than a decade, was not the only condemnable thing. After his death, a heavy contingent of the Indian occupation forces raided his residence in Srinagar, harassed his family members, and snatched away Sayyid Ali Shah Saab's Gilani's body, actually dragging him across the floor to take him outside the house. Üzerinde hiçbir suçlama olmaksızın son nefesine kadar ev hapsinde tutulmuş olması lanetlenmesi gereken tek şey değildir. Onun ölümünden sonra işgal güçlerinden bir ağır müfreze gücü Srinagar'daki evini basmış, aile üyelerini taciz etmiş ve kendisinin naaşına zarar vermiştir. Aslında onun naaşını sürükleyerek, yani ölü vücudunu sürükleyerek kapıdan çıkarmışlardır. The government of India was afraid of Gilani Sahib during his entire life. They were even more scared of him for what he stood for even after his death. So terrified that they resorted to this inhuman act after his passing away, which is a clear violation of customary international humanitarian law and the Geneva Conventions. Hint hükümeti Gilani sahipten ömrü boyunca korkmuştur. Hatta ölümünden sonra bile arkasında durduğu değerlerden daha fazla korkmuşlardır. O kadar dehşete kapılmışlardır ki öldükten sonra bu insanlık dışı hareketi yapmışlardır. Ve bu açıkça geleneksel uluslararası insani kanunlara ve Cenevre Konvensiyonu'na aykırıdır. It certainly did not make any difference, as Gilani Sahib continues to live in the hearts and minds of the people of Jammu and Kashmir. Bu kesinlikle bir fark yaratmamıştır. Çünkü Gilani sahip Cammu ve Keşmir halkının kalplerinde ve zihinlerinde yaşamaya devam etmiştir. He has become an even bigger force dead than he was alive. Yaşadığından daha güçlü bir güce kavuştu öldüğü zaman Gilani sahibi. Ladies and gentlemen, just a couple of days ago, we saw how Srinagar erupted in spontaneous celebrations on the streets after Pakistan's victory against India in the World Cup. Bayanlar ve baylar,
Sadece birkaç gün önce Kriket Dünya Kupası'nda Pakistan'ın Hindistan'a karşı zafer kazanmasından sonra Srinagar sokaklarında nasıl kendiliğinden kutlamaların olduğunu gördük. India may continue to deny the Kashmiris their right to plebiscite enshrined in the United Nations Security Council resolutions, but it cannot extinguish the fire that burns in the hearts of every Kashmiri. Hindistan, Keşmirlilere Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarında söz verilmiş olan plebisit yapma haklarını vermeye reddetmeye devam edebilir. Ama hiçbir Keşmirli'nin kalbinde yanan ateşi söndüremez. India must recognize that no amount of brutalization of Kashmiris can suppress their voice and the legitimate movement to achieve their inalienable right of self-determination. Nor will India's illegal and unlawful actions, including the ones taken on 5th August 2019, be able to mislead the world into accepting India's false narrative against the Kashmiris. Hindistan'ın şunu anlaması lazımdır ki hiçbir derecede zalimlik Keşmirlilerin sesini susturamaz ve vazgeçilemez kendi kaderlerini belirleme hakları için giriştikleri haklı mücadelelerini bastıramaz. Ya da Hindistan'ın yasa dışı eylemleri 5 Ağustos 2019'daki de dahil olmak üzere dünyayı Hindistan'ın Keşmirlilerin aleyhine yürüttüğü sahte söylemi kabul etmesi için zorlayamaz. Jammu and Kashmir dispute is an unfinished agenda of the partition of the Indian subcontinent, which must be resolved in accordance with the United Nations Security Council resolutions for sustainable peace and security in South Asia. Jammu ve Keşmir Anlaşmazlığı Hindistan alt kıtasının bölünmesinden sonra henüz bitmemiş bir gündemdir. Bu sorun Güney Asya'da kalıcı bir barış ve güvenlik sağlanması için Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarına göre çözümlenmelidir. At the end, I would like to profoundly thank the government, the different political parties of Turkey, particularly the Saadet Party, the think tanks of Turkey, particularly ISAM, and the people of Turkey for always standing with their brethren in Jammu and Kashmir. This strong principled support from your side is a source of strength for the people of Jammu and Kashmir and for Pakistan during these difficult and dark times. Konuşmamı bitirirken her zaman Jammu ve Keşmirli kardeşleri yan yana durdukları için Türk hükümetine, farklı Türk siyasi partilerine ki buna Saadet Partisi de dahildir, ESAM gibi Türkiye'nin düşünce kuruluşlarına ve Türk halkına sağlam bir şekilde teşekkür etmek isterim. Sizden gelen bu güçlü ve prensipli destek en karanlık zamanlarında Jammu ve Keşmir halkı ve Pakistan için bir güç kaynağı olmaktadır. This support is also a benchmark for the international community to meet. The international community must fulfill its moral and legal obligation by giving Kashmiris the right to realize their inalienable right of self-determination in accordance with the United Nations Security Council resolutions. Bu destek aynı zamanda uluslararası topluluğun da bir eşik noktası olarak vermesi gereken bir destektir. Uluslararası topluluk, Keşmirlilere Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarına göre vazgeçilmez kendi kaderlerini belirleme hakkını gerçekleştirmek için bir şans vererek ahlaki ve yasal yükümlülüklerini yerine getirmelidir. I would like to thank the organizers once again for holding this event and for inviting me. Thank you very much. Bir kez daha bu toplantıyı düzenledikleri ve beni davet ettikleri için ev sahiplerine teşekkür etmek isterim. Teşekkürler.